Beta su pernah bilang, kalo se mo datang par barmaeng, se bisa pi cari orang laeng. Kalo se cuma mo datang barmaeng, se bisa pi di tampa laeng. Beta mo orang yang punya nyali untuk berkomitmen. Karna kalo se datang kasi ketulusan, beta siap buka beta perasaan. Se salah kalo nilai beta gampangan. Beta memang beda deng se. Se su karja, se punya penghasilan, se punya tabungan yang banyak, se punya kekayaan, harta. Seolah se punya semua. Tapi dengan samua yang se punya, bukan berarti se bisa, se bebas untuk menilai orang randah di bawah se. Dan bukan soal itu beta kecewa. Beta kecewa karna se seng hargai apa yang beta perjuangkan. Se seng hargai janji yang sama-sama katong dua angka. Se seng hargai apa yang selama ini beta lakukan deng hati yang batul-batul tulus par se. Se tau seng gampang untuk buka hati ulang. Mungkin se bolom pernah rasa apa yang beta rasai. Karna mungkin se seng tau sudah berapa kali beta dilukai. Perasaan itu bukan maeng-maeng. Seng bisa se datang, se ramas, se ambel akang gula, lalu se kas tinggal. Dari awal beta su bilang, katong usia bukang usia barmaeng. Katong usia, usia nikah. Beta bukan tampa balayar sementara. Beta bukan bandara, bukan dermaga. Se lia beta garis tangan, se tau apa yang kantara. Cinta bukan hanya soal kasi raga, tapi kasi jiwa. Kasi samua suka, duka, patah, beban.